Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Ua zoo siab ntau hnub no kuv dab neeg Hmoob kuv rov qab los muaj caij nyoog muaj sij hawm. Kuv dab neeg Hmoob kuv rov qab los mus tham txog zaj dab neeg sib hlub cuaj tiam mam li tau los mus sib yuav. Yog li no nyob rau ntu no los kuj yog ntu ob lawm. Kuv vam thiab cia siab tias tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj yuav lub siab ntuj ntev los mus nrog kuv koom mloog ntu no thaum pib mus txog rau thaum xaus. Ntu no kuj yog tias muaj peb lub ntsug los lom zem kawg nkaus nyob rau no thiab. Es yog li no, thov tsis pub nkim lub sij hawm es peb ho sib cog nrog kuv me muab nws pib mus tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm thaum Xis Feej thiab Nkauj Mim nkawd ob niag tau tuaj ua ke, thaum no Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv nkawd thiaj li tau tuaj pom Yim Feej thiab Nkauj Mim nkawd, ua rau Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv ntsej muag ntshau tag nrho. Thaum no Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv txawm hais rau Yim Feej thiab Nkauj Mim nkawd hais tias, ua li cas twb tsis pub sib yuav, es txog thaum kawg ob niag ho tseem muab ob niag txoj sia txo no lawm thiab. Ua li no mas yeej tsis zoo siab kiag li ntag. Thaum ntawd Nkauj Mim txiv thiaj li tau nqa hlo rab riam los mus tib txiav ua rau Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd ob leeg uas yog txoj hlua khi ntawm nkawd sab tes ntawd, ob niag txawm cia li ntog vij voog mus rau nram hav. Yog li no, Nkauj Mim txiv thiab Nkauj Mim niam lawv thiaj li tau muab Nkauj Mim coj los mus ua dab ua qhua lawm. Nyob rau ntawm Yim Feej ces tsis muaj leej twg tsob zeem vim rau qhov tias yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb. Ces Yim Feej txawm cia li nyob rau lub hav zoov ntawd, ho Nkauj Mim ces Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv lawv thiaj li tau coj los mus ua dab ua qhua lawm. Lub sij hawm Nkauj Mim, lawv coj Nkauj Mim los dab ua qhua lawm ces Yim Feej nyob ib leeg lawm xwb. Thaum ob tug mus txog rau saum uas yog nyuj vab teem saum, ob niag yuav mus nrhiav kev thawj thiab no, tiam sis ob leeg mus ua ke mus txog rau saum, ua li cas lawv thiaj li tau hais tias, ua li cas neb hluas tag npaum neb, neb tam sim los? Sij hawm ntawd ces Yim Feej txawm hais rau uas yog tus tswv zos rooj ntug ntawd hais tias, twb yog tias kuv txom txom nyem kawg nkaus li, kuv tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv lawm. Kuv txiv los tso kuv tseg lawm, kuv niam los kuj yog tias mus yuav txiv tshiab lawm thiab, ces nws tsis hlub kuv ces kuv thiaj li tau ua ntsoj ua ntsuag. Yog li no kuv thiaj li tau mus tham tau tus hluas nkauj no. Yog li ntawd lawv niam txiv lawv kuj txwv txiav tsis pub sib yuav thiab, ces wb thiaj li txiav txim siab muab txoj sia txo, es seb lwm tiam wb puas tau sib yuav lawm. Thaum no tus tswv zos rooj ntug ntawd thiaj li tau hais rau uas yog Yim Feej hais tias, yog li no neb ob daim ntaub noj ntawd haus, kuv mam li txheeb seb nws ho zoo li cas. Thaum tus tswv zos rooj ntug ntawd muab nkawd ob daim ntawv noj ntawd haus coj los mus txhawb txheeb tag, ces tus tswv zos rooj ntug ntawd thiaj li txawm tau hais tias, neb ntaub noj ntawd haus yeej tsis tau tag, tiam sis neb yuav mus tsis tau ua ke na. Sij hawm ntawd ces Yim Feej hais kiag hais tias, es yog ua li cas tiag, ua li cas wb ho mus tsis tau ua ke? Thaum no tus tswv zos rooj ntug ntawd thiaj li hais rau Yim Feej hais tias, me tub, kuv yeej paub tias neb sib hlub kawg, tiam sis neb ua li no xwb ces tej zaum kuv yuav tsis pub neb mus ua ke. Tsis tas li ntawd, koj xav zoo zoo tso mas, nyob rau ntawm koj twb tsis tau daws koj lub kauj vab kauj le, tsis tau hle tej rau tes rau taw nyob rau hauv ntiaj teb, yog li koj tau tuag nyoos nyob rau tom hav zoov hav tsuag xwb. Nyob rau ntawm koj tus hluas nkauj no ces nws twb mus daws nws tej kauj vab kauj le tag lawm. Nyob rau ntawm nws no mas nws mus thawj thiab tau lawm, tiam sis tshuav koj, koj yuav tau nyob kom tag koj lub caij lub nyoog, tag koj lub sij hawm, kom koj ntaub noj ntawd haus tag mas thiaj li tso koj mus na. Lub sij hawm no ces Nkauj Mim thiaj li hais kiag rau tus tswv zos rooj ntug ntawd hais tias, es yog li ua li cas nws ho mus tsis tau nrog kuv? Txawm li cas los wb ob leeg yeej tsis tau mus ua ke xwb. Thaum no ces tus tswv zos rooj ntug uas yog tus tub tuav ntaub ntawv ntawd hais tias, yeej mus tsis tau ua ke tiag tiag li. Yog hais tias neb mus tau ua ke txog rau tom tsuam tob uas yog lawv kuaj ntaub noj ntawd haus tsis tau tag, ces lawv yuav tsum muab uas yog koj tus hluas nraug koj tus hlub no txiav caj dab pov tseg xwb xwb mas thiaj li tag. Ces cia neb ua siab ntuj ntev es nyob tos thaum twg nws ntaub los ntawv hauv tag ces nws mam li rov qab los. Ho nyob rau ntawm koj no ces koj kav tsij mus thawj thiab thawj thw los ua tus ntshiab na. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim quaj quaj tas zog, Yim Feej los kuj quaj quaj tas zog thiab. Yim Feej tsis kuj pom qab ua li cas, Yim Feej yuav mus los yeej mus tsis tau, yuav nyob los ua li cas yuav nco Nkauj Mim tag npaum ntawd thiab. Tsis tas li ntawd Nkauj Mim ncaim zaum no ces txawm yuav ploj tiag tiag lawm, twb hlub hlub saum neej los duab dab los tseem tsis tau thiab. Ces ob niag kuj los mus nyob li ntawd tau ob peb hnub rau Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd xav nyob rau saum uas yog nyuj vab ntawd. Ob niag kuj tau los xav xav ib ntus ces Yim Feej kuj txawm hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, wb nyob ntev tshaj qhov no mus ntxiv, tsam ib chim koj mus thawj tsis tau thiab thiab. Ces kuv yog tus tub ntsoj tub ntsuag xwb, tsis tas li ntawd ntaub no ntawv hauv twb tsis tau tag. Ces cia koj kav tsij mus thawj thiab thawj thw mus daws koj thiab koj vaj kauj les tag lawm ces cia koj mus thawj thiab thawj thw los mus ua tus tshiab. Es cia kuv mam li nyob qhov no tos kom hnub twg kuv ntaub no ntawv hauv tag es kuv mam li rov qab los. Koj mus ua ntej los koj txhob tso kuv pov tseg. Kuv ntaub no ntawv hauv tag kuv los, wb mam li rov qab los mus ua neej nyob rau ntiaj teb. Sij hawm ntawd ces Nkauj Mim txawm quaj quaj rau Yim Feej tag, ces Yim Feej txawm hais tias, Kav tsij mus tsuag tsuag, tsam ib chim lawv tsis pom zoo rau koj mus lawm thiab. Thaum ntawd ces Yim Feej kuj tau muab Nkauj Mim thawb ntiag uas yog mus kiag rau puag tom lub rooj vag lawm. Thaum no Nkauj Mim thiaj li tau mus thawj thiab rov qab mus ua tug neeg tshiab lawm. Lub sij hawm Nkauj Mim mus ces Yim Feej quaj quaj tas zog. Yim Feej nyob ua ib tug neeg tsis muaj dab tsi kiag li. Yim Feej cia li rov qab mus ua ib tug dab tu coj tu cem rau ub rau no, dab ncig rau ub rau no lawm xwb. Thaum ntawd Yim Feej mus nyob ib qho rau ib qho, mus nyob qab zeb rau qab ca, qab ca rau qab ntoo xwb. Tsis pom qab hais tias Yim Feej yuav mus rau tog twg. Yim Feej mus ncig txog tej chaw uas Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd tuaj mus zov zov tej nyuj tej twm rau ntawm tej tsev liaj tsev teb ntawd, los ua li cas niam pom tej me nyuj twm mas khiav nplawg ntias xwb. Tiam sis tej me nyuj twm yeej tsis paub txog thiab Yim Feej yeej tsis pub ua rau tib neeg pom rau qhov tias Yim Feej ces nws tsuas yog ib tug dab lawm xwb, nws twb tsis yog tib neeg lawm. Yim Feej mus ncig ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos los ua li cas tsis pom Nkauj Mim li qub lawm. Nkauj Mim ces nws twb mus thawj thiab ua ib tug me nyuam tshiab lawm. Thaum ntawd Nkauj Mim thiaj li rov qab tau mus txwm tau peb lub hlis nkaus. Ces Nkauj Mim thiaj li tau mus xeeb uas yog ib tug me nyuam nyob rau hauv ib yim Hmoob uas txom txom nyem thiab. Yim Hmoob no nws kuj tsis txom txom nyem pes tsawg, tiam sis mas nws kuj nyob txwm teb txwm chaw, tsis tas li ntawd los ob tug niam txiv no yeej tsis muaj me nyuam kiag li thiab no na. Lub sij hawm Nkauj Mim mus xeeb rau hauv tus leej niam plab lawm, ces Yim Feej txawm cia li tseg ncua qhov tsis nco Nkauj Mim, thiab cia li tseg ncua qhov uas nco nco Nkauj Mim niaj hnub quaj niaj hnub nrhiav Nkauj Mim txhua chaw lawm xwb. Yim Feej ces tsuas mus ncig rau qhov txhia qhov chaw, tsuas tos seb hnub twg Yim Feej ntaub no ntawv hauv mam tag, es Yim Feej mam li mus thawj thiab los mus ua ib tug neeg tshiab los mus nrhiav seb puas tau Nkauj Mim lawm xwb. Yim Feej tsuas khiav rau ub rau no, tsuas ncig ntuj, qab ntuj rau qaum ntuj mus mus los los xwb, los ntaub no ntawv hauv yeej tsis tau tag kiag li thiab. Thaum no Nkauj Mim thiaj li mus txwm rau cuaj lub hlis nyob rau hauv ntiaj teb uas nyob rau hauv ib niam txiv ntawd. Thaum ntawd ces Nkauj Mim nws thiaj li tau yug los ua ib tug me ntxhais zoo zoo hlub nyob rau hauv ntiaj teb. Thaum yug tawm plaws Nkauj Mim los txog ntua, Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv ntawd hais rau Nkauj Mim hais tias, ua li cas yuav zoo hlub ua luaj li, yuav li yug tau tus me nyuam ntxhais zoo zoo hlub thiab ntxim hlub kawg li. Yog li thaum ntawd ces Nkauj Mim yug poob nthav xwb ces lawv txawm cia li muab Nkauj Mim tis lub npe hu hais tias Nkauj Kiab lawm. Lub sij hawm Nkauj Kiab nws kuj loj muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 5 lub xyoos ntawd. Ces ua li cas Nkauj Kiab nws pheej ua ib zaj npau suav uas pom txog rau ntawm Yim Feej thiab Nkauj Kiab los yog tias Nkauj Mim nkawd txoj kev hlub. Leej tseem muaj qho khuam siab rawv hais tias nyob rau lub neej nram ntej, Nkauj Mim, Nkauj Kiab muaj ib tug hluas nkauj, Nkauj Kiab muaj ib tug hluas nraug uas Yim Feej no nkawd sib sib hlub heev li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kiab nws kuj xav twj ywm hais tias tej zaum nws tus npau suav ntawd nws yuav tshwm sim tsis muaj tseeb. Tiam sis Nkauj Kiab tseem me, Nkauj Kiab twb tsis paub txog tias Yim Feej thiab Nkauj Mim nkawd lub neej yav nram ntej nws zoo li cas. Thaum no Nkauj Kiab nws thiaj li lam nyob li ntawd los mus txog rau thaum Nkauj Kiab muaj rau 10 lub xyoos los Nkauj Kiab nws yeej tseem ua zaj npau suav Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd sib hlub li ntawd tsis tso tseg. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kiab nws txawm ua zaj npau suav ntawd los mus tas li. Ces Nkauj Kiab thiaj li txawm xav tias, ab, ua li cas txij thaum muaj hnub nyoog 6 lub xyoo los xwb, ces kuv txawm cia li ua zaj npau suav pom Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd txoj kev hlub tas mus li xwb. Yog li no ua rau Nkauj Kiab siab kuj tsis kaj li. Nkauj Kiab thiaj li txawm xav tias yog li no ces cia kuv mus saib ib tug yaig nyob rau puag tom tus niam poj saub puag tod. Thaum ntawd Nkauj Kiab nws thiaj li tau mus saib ib tug yaig nyob rau tus niam poj saub. Tus niam poj saub no kuj txawj txawj saib yaig, txawj txawj saib xyab kawg nkaus, txawj txawj saib uas yog peb tib neeg saib kab teg lub tiam tas los ntawd, nws kuj paub txhij paub txhua thiab paub tham. Thaum ntawd Nkauj Kiab nws kuj tau mus txog, thaum Nkauj Kiab mus txog ntua rau tus niam poj saub lawm, tus niam poj saub kuj hais rau Nkauj Kiab hais tias, me ntxhais, koj tuaj no muaj dab tsi? Koj xav kom kuv pab dab tsi? Thaum no Nkauj Kiab thiaj li txawm hais rau tus niam poj saub no hais tias, niam tais poj saub, twb yog hais tias ua li cas thaum kuv muaj 6 xyoo los xwb, kuv pheej ua ib zaj npau suav mus pom ib khub hluas nkauj hluas nraug, lub npe hu ua Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd sib hlub kawg nkaus li. Yog li no kuv kuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, es kuv thiaj li tuaj kom koj pab saib seb ua li cas kuv thiaj li ua npau suav pom tas li xwb. Nyob rau kiag lub sij hawm ntawd xwb, ces tus niam tais poj saub no txawm hais rau Nkauj Kiab hais tias, me ntxhais, yog li ntawd ces cev koj sab tes los rau niam tais saib soj. Thaum no Nkauj Kiab thiaj li tau cev Nkauj Kiab sab tes mus rau tus niam tais poj saub ntawd saib saib tag, ces tus niam tais poj saub ntawd thiaj li tau hais rau Nkauj Kiab tias, o, me ntxhais Nkauj Kiab na, twb yog hais tias lub neej nram ntej koj kuj muaj ib tug hluas nraug lub npe hu ua Yim Feej no, neb ob leeg sib sib hlub rau yav nram ntej ntawd, ces neb ob leeg kuj tau mus koom siab mus tuag ua ke, ces nws twb cim rau ntawm koj sab tes no na, cim lub voj uas yog txoj hlua thaum neb tuag ntawd, muab txoj hlua coj los khi rau ntawm koj sab tes no nws twb nqi qhov no. Tsis tas li ntawd, koj niam thiab koj txiv lawv coj koj mus ua dab ua qhua tag lawm, ces koj thiaj li tau los thawj thiab ua ntej lawm. Nyob rau ntawm koj tus hluas nraug uas yog Yim Feej ntawd, ces nws yeej tsis tau mus los mus thawj thiab, nws tseem nyob ua dab tu coj tu ces rau ub rau no xwb na. Thaum no ua rau Nkauj Mim yeej xav tsis tag li hais tias ua li cas lub neej tiam tas los kuv ho yog Nkauj Mim uas yog tus ib txwm muaj txoj kev ntxhov siab uas tsim nyob rau tus dab ntub npau suav tas li xwb. Thaum no Nkauj Mim los nws yeej ras tau uas yog Nkauj Mim txoj kev yav tas dhau los lawm thiab, tiam sis lawv tau muab Nkauj Mim pauv mus ua Nkauj Kiab lawm xwb. Thiab tsis tas li ntawd, Nkauj Mim lub neej tiam tag los, los ua li cas Nkauj Kiab lub neej tiam no los nws yeej ntsib txoj kev zoo ib yam nkaus li xwb thiab. Thaum ntawd Nkauj Kiab los mus saib Nkauj Mim lub neej tag ces Nkauj Kiab txawm cia li nyuaj nyuaj siab. Nkauj Kiab twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 lub xyoo lawm, los ua li cas Hmoob tuaj tham Nkauj Kiab los Nkauj Kiab yeej tsis kam tham Hmoob kiag li. Vim rau qhov tias Nkauj Kiab nws yeej tseem tos ntsoov saib Xim Feej nws puas yuav los txog thiab puas yuav tau Nkauj Kiab lawm xwb. Nkauj Kiab ces ua hnub ua hmo tos Yim Feej, kom Yim Feej los txog es Nkauj Kiab thiab Yim Feej nkawd rov qab sib hlub zoo li tiam tag los. Thaum no ces Nkauj Mim lub neej ces tsuas yog hais tias suav hnub suav nyoog tos Yim Feej lawm xwb. Nyob rau ntawm Yim Feej ces tsuas yog hais tias suav hnub suav nyoog tos seb hnub twg ntaub lab ntawv hau mam tag, ces mam li tau rov qab los ua tib neeg dua, vim rau qhov tias Yim Feej nws nco Nkauj Mim dhau lawm. Thaum no Nkauj Kiab uas yog Nkauj Mim ntawd, nws li nco nco Yim Feej kawg nkaus, kuj tsis pom qab yuav mus hais li cas rau leej twg, tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces nyob rau ntawm Nkauj Kiab ces nws txawm cia li mob mob ib tug mob. Tus mob no tej zaum kuj tsis yog mob li cas thiab, tiam sis mas tej zaum Nkauj Kiab no nco nco txog Yim Feej kawg nkaus li, es Nkauj Kiab cia li ua ib tug mob rau Nkauj Kiab lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kiab niam thiab Nkauj Kiab txiv nkawd los mus kuj ua neeb ua yaig los nrhiav tshuaj thiab rau Nkauj Kiab noj. Ces Nkauj Kiab kuj zoo ib yam lub ntuj nws kuj tshav zuj zus tuaj lawm thiab. Thaum ntawd Nkauj Kiab niam thiab Nkauj Kiab txiv hais tias ua li cas wb tus me ntxhais cia li si li no lawm. Yog li no kom leej txiv mus saib. Lub sij hawm leej txiv tau mus saib uas yog tus me ntxhais ntawd rau tom tus niam poj saub. Thaum mus txog rau tod ces nkawd kuj piav piav tag hais tias tus me ntxhais nws mob li cas rau li cas tag. Ces tus niam tais poj saub no kuj tau muab ib tug xyab coj los ntsuam ntsuam tag. Ces tus niam tais poj saub ntawd kuj txawm tau hais rau uas yog Nkauj Kiab txiv hais tias, Ob, neb tus me ntxhais no mas tej zaum nws tseem muaj kev tu siab thiab kev chim siab los tias kev tu siab lub neej nram ntej nram ntxov ntawd, nws thiaj nyuaj nyuaj siab es thiaj muaj mob no xwb. Tiam sis nyob rau ntawm tus niam tais poj saub ntawd los yeej tsis tau qhia tag hais tias Nkauj Mim nws muaj ib lub neej yav tag los, uas yog Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd lub neej uas yog tu tu siab yav tag los kiag li. Lub sij hawm no ces twb muab Nkauj Mim pauv hlo Nkauj Kiab lawm, los Nkauj Mim lub siab nws yeej tseem nrog Nkauj Mim, tiam sis lub npe no mas nws muab pauv hlo Nkauj Kiab lawm xwb. Thaum ntawd ces saib tag li ntawd ces zoo ib yam Nkauj Kiab lub ntuj kuj tshav zuj zus tuaj lawm thiab. Tab sis mas Nkauj Kiab yeej tseem nco nco txog uas yog Yim Feej kawg nkaus li. Ces thaum Nkauj Kiab twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm yuav txog 20 lub xyoo lawm, zoo ib yam nkaus li Nkauj Kiab tsis mus ua neej, los ua li cas Nkauj Kiab tej phooj tej ywg nws mus ua neej tag, Nkauj Kiab txawm nyob ua ib tug nkauj laug tiag tiag lawm xwb. Yog li no nyob rau hauv lawv zej lawv zos ntawd ces txawm muaj cov tub hluas. Cov tub hluas no kuj yog hais tias tib cov loj zoo nraug ntxiag xwb thiab, tiam sis Nkauj Kiab nws yeej tsis quav ntsej txog hais tias yuav muaj tub hluas tuaj tham Nkauj Kiab kiag li. Tus twg tuaj nrog Nkauj Kiab hais lus los Nkauj Kiab ntxub ntxub tas zog thiab Nkauj Kiab cem cem lawv xwb, vim rau qhov tias lawv cov no ces yeej tsis tau yog Nkauj Kiab tus kiag li. Yog li nyob rau lub sij hawm thaum Nkauj Kiab muaj rau 20 lub xyoo lawm, lawv pom tau tias Nkauj Kiab yog ib tug ntxhais nquag thiab ib tug ntxhais zoo nkauj zoo ua nyab kawg nkaus li lawm. Lub sij hawm ntawd ces kuj muaj ib tug uas yog kwv tij nyob txawv zos tuaj, lawv tuaj mus xaiv los tias tuaj mus yuav poj niam, vim rau qhov tias lawv muaj ib cov tub uas kuj loj lawm thiab ces lawv kuj tuaj mus nrhiav poj niam nrhiav poj nrhiav sev rau lawv cov tub no. Lub sij hawm thaum lawv tuaj txog rau ntawm Nkauj Kiab lawv lub zos, ces lawv kuj txawm tuaj noog hais tias hauv lawv lub zos ntawd puas muaj cov ntxhais loj thiab zoo ua poj niam zoo ua nyab. Thaum ntawd ces lawv kuj hais tias nyob rau peb zej peb zos no zoo ib yam nkaus li, cov loj los twb tsis tau loj twb mus tag lawm thiab, ho yog tus laus los twb laus lawm thiab, tej tug nws kuj tsis tau yuav thiab. Tiam sis tshuav nkawd ib niam txiv puag tid muaj ib tug ntxhais twm zeej tsis muaj nus tsis muaj niam laus niam hluas kiag li thiab. Ces nkawd tshuav ib tug ntxhais nyob rau puag tid, tiam sis mas tus ntxhais no mas qhov nquag xwb ces yeej tsis tib li lawv thiab. Tsis tas li ntawd yog ib tug ntxhais uas yeej tsis kam tham Hmoob kiag li. Es cia nej sim lam mus tham seb nws ho puas yuav yeem thiab nws puas nyiam xwb lauj, lam mus tso dag tso luag xwb seb nej puas nyiam tus tid xwb. Nyob rau ntawm peb zej peb zos no ces peb yeej tsis pom leej twg li lawm, pom nws tib tug nkaus lawm xwb, vim rau qhov tias cov loj ces twb mus yuav txiv tag, ho cov me no ces tseem me me xwb. Lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li txawm tau mus saib kiag Nkauj Mim. Lawv kuj mus ntsia ntsia Nkauj Mim tag, lawv mus hais lus rau Nkauj Mim los Nkauj Mim yeej tsis teb kiag li thiab. Tiam sis Nkauj Mim nws ua hauj lwm faj fo nyob rau hauv vaj hauv tsev. Thaum ntawd ces ua rau lawv thiaj li tau ntsia ntsia, tus ntxhais no tej zaum yog tias yuav tau lawm tej zaum tsis laj qhuab laj qhia thiab. Yog li no lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kiab los yog Nkauj Mim ntawd nws thiaj li tau hais rau lawv tias nej kav tsij mus tsev, kuv yeej tsis xyeej sij hawm nrog nej tham lus kiag li. Thaum no ces lawv kuj tau rov qab los tsev tib co me xiam xiam thaj lawm xwb. Tiam sis lawv los mus noog zej zog tag ces lawv tias Nkauj Mim los Nkauj Kiab ntawd kuj yog tus neeg nquag thiab muaj peev xwm nrog rau ib tug neeg uas mloog niam txiv lus kawg nkaus li thiab nws lawv ib tug ntxhais xwb. Lub sij hawm ntawd ces lawv kuj txawm hais tias zaum no peb mus nws tsis nyiam peb lawm, ces cia peb muab nws zij kiag los mus ua ib tug poj niam, lawv tias zij mus ua ib tug nyab kiag xwb. Lub sij hawm ntawd ces lawv kuj tau mus soj Nkauj Kiab ua hauj lwm rau yav tsaus ntuj sawv ntxov ntawd tas li xwb. Ces lawv thiaj tias yuav ua li cas thiaj li yuav coj tau Nkauj Kiab mus. Thaum no ces lawv thiaj mus soj tsaus ntuj sawv ntxov. Lawv tias coj thaum sij hawm tsaus ntuj los yeej tsis muaj sij hawm yuav nrog tau Nkauj Kiab tham kiag li thiab. Mus coj sawv ntxov los twb tsis paub tias Nkauj Kiab nws yuav sawv rau lub sij hawm twg thiab seb Nkauj Kiab puas nquag li teb chaws cas. Thaum ntawd ces sawv ntxov tsees, ces lawv thiaj tau mus soj Nkauj Kiab sawv ntxov ob peb hmos ua ke nraim ntawd. Ces Nkauj Kiab ntuj twb tsis tau kaj ces Nkauj Kiab twb sawv los ua tshais lawm. Ua tshais noj tsuag tsuag tas ces mus ua liaj ua teb lawm xwb. Lub sij hawm los mus soj tau li no tag lawm, ua rau Nkauj Kiab los yeej tsis paub txog tias lawv tuaj soj Nkauj Kiab kiag li, vim rau qhov tias lawv tuaj nyob nram tej qab vaj tsib taug los mus soj Nkauj Kiab xwb. Tej thaum Nkauj Kiab sawv los mus ua tshais ces lawv mus xauj xauj Nkauj Kiab tag, ces lawv kuj rov qab mus tsev lawm. Lawv ua li no soj Nkauj Kiab muaj ob peb hmos ntawd, ces lawv thiaj tau sib khoob khuab hais tias zaum no ces yeej paub tias Nkauj Kiab nws sawv lub sij hawm ntawd lawm, ces cia peb nyob lub sij hawm ntawd mus tos ntawm tej qab vaj tsib taug, thaum Nkauj Kiab tawm tuaj mus nqa taws, es peb mam li muab nws txhom kiag coj los mus ua poj niam lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces thaum 3 teev sawv ntxov ntawd xwb, ces Nkauj Kiab nws tab tom maj maj yuav los mus dob nplej. Nkauj Kiab nws kuj sawv ntxov ntxov los mus ua tshais los mus rau leej niam thiab leej txiv noj. Ces lawv mus dob nplej no, tiam sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd thaum 3 moos ntawd Nkauj Kiab sawv los txog ntua rau taws tab tom ciaj ntsaj thuav xwb. Nkauj Kiab thiaj li tau tawm plaws yuav tuaj mus nqa taws kom ntau me ntsis me ntsis es coj los rauv ua tshais thiaj li ceev me ntsis no. Thaum Nkauj Kiab tawm plaws mus txog rau ntawm sam taws, Nkauj Kiab tab tom mus nqa nqa taws ntawd ntag, ces cov txiv neej yawg Hmoob uas yog cov tuaj mus yuav Nkauj Kiab ntawd ces txawm cia li tawm ntsuag qees los, cia li muab Nkauj Kiab txhom kiag kwv kiag tuaj mus. Nkauj Kiab yuav quaj yuav qw npaum li cas los Nkauj Kiab niam thiab Nkauj Kiab txiv nkawd tseem tsaug zog ces twb tsis hnov. Ces ua li cas Nkauj Kiab txawm cia li tau mus nrog lawv ua lub neej lawm. Tiam sis Nkauj Kiab nws yeej tsis muaj pluaj siab tuag hais tias mus ua neej kiag li, vim rau qhov tias Nkauj Kiab lub siab lub ntsws ces tsuas yog xav ntsoov Yim Feej seb Yim Feej puas tau thawj thiab los, es Nkauj Kiab nws puas yuav yuav tau Yim Feej xwb. Lub sij hawm Nkauj Kiab mus ua neej lawm, los Nkauj Kiab yeej tseem xav ntsoov Yim Feej thiab nrhiav Yim Feej hais tias, ua li cas zaum no kuv tseem yuav txiv lawm tiag tiag, es yog tias koj los lawm thiab, es ntshe koj yuav ua li cas nco kuv. Los quaj quaj tag twb tsis pom qab yuav muab qhia rau leej twg, quaj quaj tag ces tsum xwb, quaj quaj tag ces rov qab so so kua muag los ua neej, tiam sis mas yeej tsis tuag siab ua neej kiag li. Lub sij hawm thaum Nkauj Kiab los mus yuav txiv ntawd Nkauj Kiab quaj quaj li ntawd, ces Nkauj Kiab tus txiv ntawd txawm cia li tsis hlub Nkauj Kiab lawm, txawm cia li muab Nkauj Kiab ntaus, muab Nkauj Kiab ncaws, niaj hnub niaj hmo tsim nkauj kiab xwb. Nyob rau ntawm Yim Feej, ces Yim Feej twb nyob yuav puv caij puv nyoog, yuav puv sij hawm, Yim Feej twb yuav rov qab tau los mus thawj thiab lawm thiab. Thaum no ces Yim Feej nws kuj twb tu siab hais tias ntshe Nkauj Kiab twb mus ua lub neej tshav ntuj nrig lawm. Yim Feej txawm tias tu siab thiab mob siab npaum li cas los Yim Feej yeej ua tsis tau li cas rau Nkauj Mim kiag li thiab, vim rau qhov tias Nkauj Mim nws thawj thiab lawm. Nkauj Mim mus nyob rau hauv ntiaj teb, Nkauj Mim twb mus ua neej luag ntxhi, tiam sis Yim Feej yeej cim tsis tau Nkauj Kiab hais tias Nkauj Kiab mus rau hauv ntiaj teb, Nkauj Kiab yuav mus yug mus rau tsev neeg muaj nyiaj los yog nplua nuj los yog tias txom nyem. Thiab tsis tas li ntawd, Yim Feej thiaj tsis paub tias nyob rau ntawm Nkauj Kiab mus rau hauv ntiaj teb ntawd es yog nws lub ntsej muag zoo li cas, thiab nws puas nco txog Yim Feej lawm thiab. Thaum no ces Yim Feej nws ntaub noj ntawm hau kuj yuav tag lawm, ces Yim Feej kuj tau mus hais uas yog rau tus tub tuav ntaub ntawv thiab twb zov rooj ntug ntawd hais tias, kuv ntaub noj ntawm hau twb yuav tag lawm, ces kuv hais rau nej, es tej zaum kuv mus caum tus hluas nkauj thiab, rau qhov tias nws mus ntev ntev no lawm, twb tsis paub txog hais tias xyov nws twb mus ua neej los tsis tau. Thaum no ces tus tub zov rooj ntug ntawd thiaj li hais rau Yim Feej tias, me tub, koj tus hluas nkauj ces nws twb mus ntev ntev no lawm, es koj tsis txhob tos lawm mog, koj mus es koj tsis mus nrhiav tus tshiab lawm xwb. Tej zaum ntshe nws twb mus muaj neej muaj cuab muaj yig tag lawm, ces koj kav tsij mus yug dua tshiab es tsis txhob tos nws lawm. Tsis tas li ntawd, tsam no ntshe nws twb muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev tag lawm. Thaum ntawd Yim Feej thiaj li hais rau tus tswv zov rooj ntug ntawd tias, es yog li no kuv xav pom uas Nkauj Mim lub neej kawg nkaus li, es nej cov tub zov rooj ntug, nej puas yuav ua tuaj yeem kom kuv pom tau Nkauj Mim ib pliag hais tias Nkauj Mim nws mus nyob tau lub neej zoo li cas lawm xwb. Thaum ntawd cov tub tuav ntaub ntawv thiab tub zov rooj ntug ntawd kuj tau ib nyuag plhws, ua li cas pom tau hais tias Nkauj Mim twb mus yuav txiv twb mus muaj neej tag lawm, tiam sis nws lub npe mas ua Nkauj Kiab lawm. Nkauj Mim tab tom raug tsim txom, Nkauj Mim tus txiv ntawd yeej tsis hlub Nkauj Mim kiag li, Nkauj Mim yuav tsum niaj hnub niaj hmo quaj xwb. Yog li no thaum ntawd ces Yim Feej nws kuj tau los mus thawj thiab seb puas mus nrhiav tau Nkauj Mim. Yog li no ntu no ces muab tham los tso qhov no, peb mam sib cog nrog kuv mloog nyob rau ntu peb tom ntej no. Ntu tom ntej no tej zaum Nkauj Mim thiab Yim Feej nkawd nws kuj los sib tau, ces tiam no cov ob niag kuj rov qab los mus rau tiam ob no lawm thiab. Ces vam tias tej zaum tiam ob no ob niag yuav sib ntsib, tiam sis ntshe ob niag yuav tsis sib tau thiab. Yog li nyob rau ntu tom ntej no tseem lom zem thiab tu tu siab tshaj qhov no ntxiv thiab ib tsoom phooj ywg, kuv hnov tau tias thaum nej mloog tag lawm thov kom nej txhua txhua leej txhua tus tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm.